Si nos papia di muziek, ami ta hende sowieso muziek ta un hobby caro. Tin hopi tiki hende cu por biba for muziek, pero ta hopi hende ta laga mustra cu ta asina, pero no ta asina. How bo encounter a yega aden cu like the Riddlers? Like. Mi ta sinti tin bia nos hendenan tin un mindset, no, si Chris gana no ta bon, ami tin cu gana. Bo mane, shownan tin tin corona pa tur hende. Fula e e caso di MCing cu tumba cu tur e cosnan kiri. Kico ta ta e storia like tras di esey like di berdad berdad? Tua pa un ko bira un wave. Un hende so no por hacia, ni maske kon grandi bo bo ta. Jeon so no por, Buchi su so no ta ta por. Pero ora bo tin un par, anto e cos ta un movement, cos ta bira hopi mas fuerte. Manera einan ami tin bia mi ta haña jammer di nos hendenan cu nan no ta willing pa traha hunto as a team. Fayecimento ya ku nos ta papia di buchi ku di bia vava. Kon bo ta sinti ku e sla ei a dal Kòrsou? Ante muchu tempu baby bulana. Bai su tras. Eigenlijk mi ta ke bo bisa koe. Bo fucking social ta gewoon riba un otro nivel ku mi ta djis pone fucking homber ki man. Hey yo, what's up? Hola, ¿cómo estás? Guys, we've said this intro a thousand times. You already know it. It's welcome to uh, No Filter in Paradise, ABC Island's favorite podcast, a show about anything and everything between two friends. One is straight, the other. Motherfucking gay bitch. You better get your life together. 100%. Guys, today we have. Uh, hey, papi, mira, no? Sa, manda papiamento, papiamento. Mister, mister. All right, guys. So I'm just doing guest. Um, by the way, for those who only speak English, don't understand papiamento, two things. Today is a day for you to learn, or if you didn't feel like learning, we'll see you next week, or go watch last week's video. All right. Pero awe nos tin un guest, mi ta sigur hopi hende Kòrsou konosé, Bonaire konosé, Aruba sowieso konosé. Nos tin none other than Mister Chris Strick den kas. The legend. Eso. Kita ki yo. Danki, danki pa invitashon. No. Pa mi ta un placer pa tei huntu ku bosnan. Anto nos tei, sende. No, bro, hasta, danki pa aseptá mi sigur djadomingo. Awe ta kita, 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 awe Seú. Seú. Awe no sa esa kisita, mi ta sa kisita. I skitu nos flu letania. Or kiko ta? Como de hopi hende pensé awor ki punta ta manera un ghost town. Sí. So tur hende ta kiko otro Pabou, banda. tur hende ta pabou. So. Bosan ta yama e pariba, Aha. pero bosan pariba ta manera nos pabou. Ah, ok, Den ok, got it. distancia, Sa, no? sa, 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 Ja. sa. No, pero hey, dank je weer bij show. Um, pa esnan, mi tin bia mi odio punto pregunta aki, so it's like slightly disrespectful, depende na ken bo pondré. Pero pa esnan ku somehow ta biba bo in Barranca, Duna un tiki splikashon ken ta Chris Dick. Bon, Chris, um, ja, un hende hopi aktivo den media eigenlijk, den radio, den fiestanan, konsiertonan, um, ja, muziek. Mm -hmm. Eigenlijk van alles maar ja, sí. Anto, ja, lately bo men sa, nos no ta para kieto ke mi ta hopi aktivo eigenlijk tur kaminda riba social medias tambe, media tambe. Dus, ja, así ta Chris no. Eso, Bon eso. fucking bezig. Like Gotta give it to legit. you social wise. Awoki. Bo fucking social ta gewoon riba un otro nivel ku mi ta djis pone. Fucking homber ki, man. Di biaha mi ta wou, mi ta bisa, fuck, I'm slacking. Like, mi ta wou, mi ta tonti mi mama, mi ta, kiko mi ta haciendo? Like, bo ta riba mini vlogs, bo ta riba ads, bo ta hando propaganda, pero Bo Snapchat series. Sí. Wa, bo sa kiko ta? Ku, ku hopi di e koni ta spontáneo, ke men, Sí. ke men no ta kon nan planea of zo. which is the best. Sea, nan ta gewoon nan kon nan, mane, bo kisi bo papia di e vlog nan bijvoorbeeld, mane ta ora nos bai afó of zo. Ta konan ku semper ta pasa pero nunka mi ta filma nan. Yeah, Bo yeah, manera ta yeah, wak yeah. mi di bon, si tantu kos kada bes. Imposibel ku nos so ta Ni nos hende den konan. kere bo. Bo manera mi di boso kiko na mi djis mane Vlog. buta mi telefon ready Sa, anto sa, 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 capture sa. konan. Anto ya, mari para ku ora mi ora mi share kende nan nan gusta konai dus ya. Y vos sowieso cuando plania con aquí, entonces, bijvoorbeeld, wanneer den baño, glas ta kibra. Con coño bo de plania say, hey, kibra glas, mi mi graba bo. You can't do that shit. No, no, anto bo sa ku mat, ke men, e dia ei matende un kono, anto no matende, mi di, e koki mester ki den. Anto despues mi ta tende Arowan kuminsa grita mi nomber, Chris! Ma koe mi telefon mesora, pasobra mi di, mi no sa ta kiko, pero ban wak ta kiko. Anto ya, eri ba, ba, ba capture algo Historico Sa, eigenlijk. sa, sa. Berat, bon, bo bay plan, ey, bay Yeah. kibre, kibre glas Give it, aquí, sa, no? sa. Sí, mami. Oh, Of, hey, when I'm in back, when I'm in back, this actor di nobo. But Sa, Tin biaga bo sa, fake sa, en dat mes kos, En ora bo daarbij, kere di en daarbij. momento. En daarbij, en daarbij, en daarbij. No. Ik ben, ja, mi ta kere cierto di konai, um, mi ta great pa mi por share ku mi following. Paso ya, wak ami mi mi ta haña ku hopi bia hendenan ta hopi terughoudend of nan ta haña ku hopi kos mester ta un sekreto of algo, bo manera. Anto ami di oke bon, pero dikon? Wak si Chris gana dikon Samil of Shark no por gana huntu ku mi? Bo manera si si algu trapa ami mi por bisa bo ey ta asina aki mi hasié anto abo ta wak ke bo ta hasié na bo manera of kon bo ta hasié. Pero mi no ta haña ku pasó ama gana abo tin ku pèrdè. Nos tur por gana huntu. Bo komo anto nos tin, mi ta sinti tin bia nos hendenan tin un un mindset, un mentalidat ku no, si Chris gana no ta bon, ami tin ku gana. Bo komo ne, shon tin tin korona pa tur hende. Bo komo ne tin diferente korona, ta bo tin ku wak kua bo ke, anto ora bo bistié ya tin un mas, bai p'esei. Bo komo I ne. mi ta apoyá bo tambe, ey dude. Sí. Mi sa ku bo por esaki, pero aki nan nan Pero ei nana abo bo domina Yes, esei. yes. Make way for the next one coming up. Sas, The wow. same way un Sa. hende duna abo e oportunidad, duna otro hende e oportunidad ei tambe pasobra talento tin. Tin hopi talento, tin tiki guia. Esei ami, esei ta ami su su manera di mira e kos. Tin hopi hopi talento na e islanan, pero tin tiki guia. Anto tin bia ta e guia ta henter e Everything. e kos. Bo ku manera mi tene ban bisa si bo wak den muziek, bo sa kuantu hende mi ta haña ku por kanta, por rap tuko, pero nan no por traha un kantika. Bo ku manera pasobra pa bo traha ful un kantika ta ful un otro kos. Claro. No ta pasobra bo por rap bon, bo por traha kantika bon. Bo ku manera anto tin bia nèt e guia ei bo mester, anto bo ta hasi bam bai next level. I bo sa no ta solamente e tipo di guia ei so, e tipo di guia di bijvoorbeeld, ey bo por hasi e dude. No manera, ey, lei maar wiki rap ki brother. Bai bo skol, haña bo cijfers, haña bo un trabou, en bes di un hende bin anto bisa, ey. Par di hende si mester di dje si, like ey lei maar ki rap ki, bai skol. Bo tin un bisa nan gewoon. Si, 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 Wa ami si bo si nos papia di muziek, ami ta haña souiso muziek ta un hobby karu. Tin hopi tiki hende ku por biba for e muziek. E no ta lucrative. Pero e ta ta hopi hende ta laga mustra ku ta asina, pero no ta asina. Social media, Bo we manera. talked about it on the episode poko dia pasá. Hende ta on social media ta mustra un tipo di lifestyle ku like, Sí. bro, no sa bo situacion di como ta bes ta fake bo bida online. Sí, wak, pero sí, mi ta bisa bo no, awoki ta manera mas fake mas mihó. Sí. Bo manera, ami no sa kiko ta real, kiko ta fake mas. Pa mi tur kos ta fake. Bo manera manera full e beef ku tin awoki di Drake ku tur e gainan aki, ami por bisa bo ku por ta nan gewoon plania ku e gewoon. Full un stage anto next thing you Bo know, manera? un hende drop un album like anto tur kos a Yes, ke gana. men, ke men, bo no sa kiko ta real, kiko ta fake mas. Antes bo por bisa, no, koe, ah, mi ta kere koe. Bo aki bo tin un wak manera. What's Boso coming bo no soon? sa. Like- Kiko ta coming Yes, soon? yes, yes. I mean, ami no sa, ami no sa. Pero, ya, ami, ami ta haña kada ken ku kere den nan kos tin ku bai p'e si. Ke men si abo ta haña ku bo ta mihó persona pa hasi podcast, niun hende no por bisa bo ku bo no No, ta bon den dje. exactly. Bo tin ku gewoon hasié. Exactly. Gewoon, eh. Pero bo sa, ban backtrack un poko. Sa, I Boso- was about to go in there. Go for it, go for it. Okay, so Chris, I feel like everybody knows the icon ku bo ta awendia and all this good stuff. Pero like, ban skucha, like, ban take it all the way back un tiki na who was young Chris Strick? Like, kon e bida ei tata, kon ba lanta, kon bo tata den bario, bo skol. Like, I wanna know the young age. The young Chris. Bon, wa mi ta ta un hende um, fe chikí, fe young. Hopi outgoing, hopi, hopi, ya, mi ta tin hopi friends den bario semper mi ta ta manera. Osea kon mi ta tin bien amigo, nos ta hunga van alles. Mi a lanta komo úniko yu di parti di mi mama, ke men mi a lanta un tiki verwend, anto mi tabata úniko nieto di mi opa ku oma tambe. Anto mi oma ku opa tabata tin un hotel e tempo ei. Anto e hotel tabata tin un discotheek tambe. Anto eigenlijk djeinan m'a m'a cuminsa sera conoci cu muziek. Dicon pasobra mi mama tabata traha den e e e discotheek. Anto eri ami tin cu drumi cu mi welanan, pero di mi ami no ta drumi. Mi ta wak pafó, bo ta wak yemo vision. Anto hopi bia nan ta haña mi sinta riba e trapi pasobra mi ta sinta scucha muziek gewoon. Anto mi ta kere esey tabata ta mi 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 introduccion na na e parti di muziek. Paso meinta bijvoorbeeld mi tabata lanta bai habri e discotheek, bai bati drum, bati conga. Y un hende no ta, abo tin un hende lugar. Con? Abo tin unda cu hende lugar tocando co. Sea, meinta trempa mi ta lanta bai. Mi ta kere mi ta tin por ta cuanto, cuatro, cinco aña. Hode. Sea, mi ta No, ta kere yong. bisa mi djesun, djesdos. No, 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 mi ta mi ta echt yong. Mi ta kere ta cuatro, cinco aña mi ta tin. Anto, ya, eigenlijk despues di esei, ami semper bisa ku, ya, mi a nanse muchu trempan. Paso, net ora e diskotek bo bisa a mane bira e ko, ami, bo sa kaba, mi ta chikí, despues mi no ta tine, ta tin. Un kaso di gobièrnu ku a wòrdu lantá kontra mi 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 opanan, ku nan a purba di kita e tereno, ke mende e hotel Oh, mester a shit. sera. Bo sa kon e kon ai? Político. Anto ya, despues tòg na un edat hopi yòn, dieskuater aña, mi a kuminsá na radio. Pasobra un amigu di mi su tata tabata doño dje radio. Anto ami verhuis. Nos ta biba den un bario yama Matansia. Anto ami a biba Yantil. Anto ora mi a bin bek despues un par di dia e bròder bisa mi, seh no mi tata tin un radio aki bo tin ku bin. Anto mi a bai na e radio, mi a fall in love, mi di wow e koki ta e koki ta ko. Anto ta tin un manera einan ku yama Cesar Palacios, e di dikon bo sta bin ku bo sta na mi show? Show? E di si bo sta mes bo bin ku bo sta na show. Anto e tempo nos ta gusta R&B en soul ku hip hop, anto no tabata tin e koi na radio nan na Kòrsou. No ta tin e genero ei. Anto e mi di ku Robert e ori mi di R&B en soul, soul connection. Anto asina nos kuminsá nos a train manera seis luna. Anto e riba un djasabra nochi nuebor. Mi mama mester riba mi radio, so ta djeskuater ai mi tin. Anto asina nos ta hasi e show dos ora largu, nuebe pa djesun tur djasabra. I tabata e promé show eigenlijk di R&B en soul on the radio na Kòrsou. Na Kòrsou. Ja, anto esei mi ta papiando di diesnuebe noventa i seis. Damn. Se me quer botar quanto aña podi pa pa hacer calculación Sí. like 14 pa. Sea, 1996, pero mi ta kòrda e fecha bon bon. Promé di, promé di novèmber 1996 tabata promé bia ku nos a subi radio. That's crazy. Ku 14 aña. Bo ta kòrda, bo ta, sorry. No, Bo ta go ahead. kòrda like e feeling e promé biaha ku bo echt Sea, officially mi by ta, mi, live mi, like. mi ta kòrda e feeling paso. Nervio. Wak, e te, sea, wak, kòrda bon, ami m'a mak me diferente etapa di radio, no. Anto e tempo ei no tabatin social media, ke men ta telefòn. Anto bo ta drenta na nuebor, dos pasá i nuebe telefòn ta kuminsá ring te djesonor sin stòp. Hendenan ta bin para ei bou, ke men nos ta riba un gebou haltu, para ei bou pa nan wak ta ken, pasobra nan no sa ta ken. Ke men mi ta kòrda e feeling ei bon bon si, e tabata hopi dushi, mi a graba mi mes. Bo laga mi mama graba mi, mi skucha mi mes bek. Kòrda bon, awor aki kon nan ta sali manera hopi easy. Tu kos tu sè. Pero e tempu ei tabata ègt un un kos. Bo ta Mi ta apresiá mi ta sigur. Ma ègt apresiá esei. I mi Mas sigur esei bo si bo basta tin un rato. kasèt un kaminda bo wak e bek want e dit e kasèt ei abo so tene li. Mi ta kere mi mester tene riba mini disc wa. Mi ta tin Ok, mini ya. disc e tempu ei. Sè. Dus mi ta kere mi tin par di grabashon riba mini disc, si. Tin ku buska nan. Mi ta haya bo duk releases riba social media. Mini Chris Strict, prome biaha na radio. That's crazy Mi tin ku work. busk'é, ho. Mi tin Ta ku koño busk'é. si pa hende sa e storia ei, no? Pasobra mi ta Si, sigur si, hopi hende no a yega wak e parti ei di bo. No, no, no ta hopi hende sa tampoko. Hopi hende ta kere m'a kuminsá na radio ora m'a bin bèk fe Hulanda. Pero esei no ta e kaso. M'a m'a Bai fe 96 ku mi tin aña 2000. So 2000 mi a biba Hulanda. Dus mi a traha na radio. Ok. So mi a bai na aña 2000 mi a bai biba Hulanda. Dus anto na Hulanda mi a keda hasi online. Mi a hasi gewoon online radio. Pa e tempunan ora mi bin Kòrsou mi tabata manera Valen òf rato rato na radio. Asina mi a hasi. Pero. Ora bo bisa online radio, as in for the same radio station anto bro? No, pa mi mes mi ta haciendo. As in pa como se come un like, ey. Mane bo ta haciendo podcast? Sa, sa. Awel mi ta haci coi pero ra, cu radio. Ay, ode. Ok, well, ere ya cu nos ta kinan caba, ban papia di Chris Strick na Hulanda. Sa. Gabi touchdown, ayo Corsou, Sa. con Opa. mama sinti about that? Bo sa, ma bay Hulanda paso eigenlijk ma, ma, ma druip na skol. Anto ora mi a druip mi di ah bo ki mi ta bai hasi. Anto e tempo mi ta tin mi ta tin un un muchu'e ku ta mi ta loko kuné. Anto e muchu tambe biba Hulanda. Anto mi di ai no. Bai su tras. Eigenlijk mi no ta ke wou bisa koe. Pero sea no algo algo asina. Ami esa uno porque bai esa that's what I'm thinking. Algo asina. Wak paso mi por mi por hasi mi skol un bia mas pero. Ma bai Hulanda, eri mi a bai studia commerciële marketing. Anto a bai bon, mi a hasié, mi ta gusta e, no berdad e prome aña mi a bai hasi IT, algo den computer. E di dos aña eri mi a bai hasi commerciële marketing. Esei si mi ta gusta, esun prome mi no a gusta. Anto ora mi a bai commerciële marketing si mi a gusta. Mas esei tambe bai bon. E úniko ku ta ku mi laatste stage mi mester hasié di nobo. Hopi hende no sa, mi a kore stage na Top Notch. Top Notch ku ta e label. Sea ke men den temporada ku eigenlijk promé ku Kempi, ke men kòrda nèt Kempi ta bai kuminsá bira hot, nan a firma Kempi. Mi tempo mi tabata deal ku case direct, anto case bisa, "Bo sa kiko, bo ta kore stage kinan pero bo no tin ku bin tur dia." Pero no, ami ke bin. Ami ke tei. E di, "No, no, pero bo mester bin tur ora." Mi di, "Ok, bon." Anyway, mi hasi mi stage bon. Ki ta pasa ku skola bai check dos bia mi no ta tei. Pero nan a keda ketu. Nan a keda ketu, mi hasi mi laatste stage opdracht ki nan di ku mi, "Bo sa kiko Chris, tur kos ta bon, pero nos bai tira check dos bia bo no ta tei, dus nos ke pa bo hasi bo stage di nobo." No! Anto e mesun fucking lugar bisaba ey bo ta mester tur dia. Juist. Anto era no. Mi laatste stage. Kon bo sinti den momento ey? Like... E koi a kibra mi, wa. El a kibra mi di kon paso mi di mi diploma mi ta bai al. Anto nan a bisa mi tur kos ta bon. Behalve e attendance. Juist. Ke men nos ke pa bo djis hasi esei di nobo. Mi ta kòrda ta un djaluna. Anto ta ta un djaluna mi a subi KLM. Mi di mi ta bai kumpra ticket pa siguiente dia. No ta tin. Maña pa djaranson. Ora mi a bai pa djarason, e rei mas i rap bin Kòrsou. Ora mi bin Kòrsou mi ta kòrda 88 Rock Kòrsou. Digo mi, ey bo bin biba? Pero tabata mane mei nei, anto skol a kuminsá bèk augustus, sèptèmber nei. Dus mi di, sè, m'a bin, mi t'ei. Nan di, no, nos mester bo na radio aki. Anto ami di, boso kiko mi ta bin, mi ta traha na radio, anto despues mi ta bin Hulanda bèk. Anto mi a kuminsá traha na Rock Kòrsou. Mesora si e prome dia ku nan skucha mi on air, Direct Live a yama mi, radio Direct. Nan di, ey bo a bin biba Kòrsou? Mi di, sè, sè. Nan di, no, nos tin ku papia, nos tin un proyekto grandi pa bo. Mi di, oke, bon. Mi yama bèk pasobra ora bo mi di mi ta bai Hulanda. Despues nan bolbe yama di dos bia, ey bo yama nos bèk ki dia nos ta papia? Mi di, si, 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 bo ta tende di mi. So nan yama mi di tres be. Ora nan yama mi di tres be si mi di, bo sa kiko nan bai tende. E tempu ei bo ta kre strictly business? No, wak paso, wak ora bo bai, mi ta na, mi ta na 88 kaba, mi ta biba na Hulanda, mi tin ku djis hasi mi stage di nobo, ke no tabata ègt den mi kabes pa ne pa ban. Pa sinta skucha. Pero ora mi a bai, mi a haña hopi bon ku mi a bai paso tabata un radio nobo, tabata un radio ku ta pasa eigenlijk reunion di parlamento so, no ta tin muziek nada na e radio. Anto mi di boso kiko, si mi yuda buta e radio aki riba mapa mi por bisa e mane ey, Chris a yuda ke kos aki. Dus fei nan a haña un mi gusta challenge, mi gusta konan ku ta nada anto ta bira algu. Anto mi di boso kiko, Ma bai eens pasobra e deal tabata bon, nan a ofrece mi cuater ora, anto e tempo ei no tatin niun hende na radio ta haci cuater ora, mi no sa si di Aruba cu otro, pero na Corsou no tatin hende ta traha cuater ora on air. Anto tur fucking dia. Se, tu, si, pasobra mi tabata traha weekend tambe, menos djadomingo. No! Se, mi tabata traha djaluna pa djasabra. Se, se, ami ta keme like tur dia, se djaluna pa djabièrnè. Mi tabata haci weekend tambe. God damn, dude. Mi tabata haci djaluna pa djasabra. Anto ora Yashmin ku Paina duna mi e oportunidat na Direct Live, mi di mi ta tuma e brasa abrí anto mi ta bai p'e. Anto mi ta kòrda mi a bisa mi mi mama, mi di kuné pasobra kiko mi ta bin Kòrsou un aña. Laga mi hasi kos aki un aña, mi ta fresh mi mente, bo sa kon? Anto mi ta bai bèk, mi ta kaba mi skol, anto mi ta haña e diploma bla bla bla. Awèl. Kiko ta bo edat e e temporada aki? Abo ta bon den mat, abo ta imagina si mat. Please. Oktober aki ta si 18 aña ku mi ta bek na Kòrsou. Ke men 18 aña pasá. Damn. Kòrsou abo tin awo eso, mi sa. Mi paso math sin esei. Ata manera. Awo ki tin 4 dos. 42. Sego de. Bon. Damn. Si tambe ta un edat ku yu no ta bisa mi, mane ey. So mi ta hasi hopi kos di mucha, mi muchanan ta bin bin hasi interviews ku kuné. Anto semper ora yega na kuantu aña bo tin? Mi ta puntra nan kuantu. Anto nan ta nan ta schat entre 28 pa 35. Nun no ta bai riba 35. Yeah, you got that, you got that look and vibe. Ami kere bisa, ya, pa mi konosé bo basta aña kaba, ami kere bisa bai na 35, ami kere bo durante mi edat, dude. Na 35 No, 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 mi ta un tiki mas grandi, pero mi ta sinti mi super young. Ta manera mas grandi mi bira, mas yong mi ta sinti mi, mi ta mustra tambe. Ariba social media mes, e fucking energia ku mi ta wak, mi ta manda like, aki ta jolly as fuck, aki ta young at heart, bo ta wak, bo ta wak. No, pero e koe ta un feeling no, wak, mi ta kere si bo ta un hende ku ta sinti bo mes bieu, bo ta mustra bieu tambe. Facts. Bo mi ta kere bo mes gewoon biba bida anto, ya. No purba di ta yong, bo sa si mi no ta hasi, mi no ta purba di ta mane sinti mi binti aña, pero. Mi ta kere ta mas a base di hasi lokual bo gusta den bida, anto esei mi ta straal uit den bo personalidat, bo sa? Si bo ta hasi algu. Esei, esei bo tin un bon punto. Tur kos ku Chris hasi ta konan ku mi gusta hasi. Mi no ta hasié pa. Sen, mi no ta hasié pa hey pasobra hende a manda mi, mi ta hasié pasobra ami gust'é, anto mi ta ègt hasié ku ku mil amor, smak. Bo por manera anto anto mi ta kere eur bo ta ripará bèrdad ku eigenlijk bo no ta traha. Bo manera ku bo ta traha, bo ta ègt traha, bo manera bo ta ègt enjoy tur e kos aunke ku tin bia bo ta morto kansá. Bo manera ami manera un december ku ta un di mi lunanan mas pisá. Ruman, bo ta manera un zombie gewoon. Pero at the end of the day, dude, bo haci algo abo gusta, abo enjoy. Juist, juist. En bo sa, financially bo ta beneficia tambe di algo bo ta stima. Esei ta loke mi semper ta add, like hopi hende no tin e luxe ku nos tin na final di dia, like e fact ku bo por djis sinta anto do all of this, anto this is what we live off of. Bo sa kimen kimen? Anto otro hende tin ku echt bai mula, hasi tur e kosnan ki, cual nothing wrong with that, pero it's A blessing ku nos ta echt bibando e bida ku we get to enjoy our work ku no ta ni sinti bo na trabou. Yeah, and, and then and don't take it for granted. Exactly. No, pero p'esei e mundo desaroyado, mane, awor ku bo ta mane un guy kai, kai na aki, kai na aki ta multimillonario sentando den nan Stream, kamber. streamer, streamer? Yeah, Kai Cenat. Ah, sa, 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 sa. Ke men den su kamber, man. Gewoon. Dude, ni sa, gewoon invita hende bin, eh, bin mi cas. The biggest Millones, celebrities, me ton like- me. Se, se, se. Pero Pero ya, wara, nos mundo ta de kla. Soriano. Nos ta kla. Ok, so pa bisa bo mama, bo ta bo ta bin bek un aña. Correcto. You're gonna do Anto this. rei, awor aki oktober, 16 di oktober, mi ta hasi 18 aña ku mi no a bai Hulanda bai bai kaba mi skol. Mi no tin mi diploma, mi no a kaba skol. I tabata mi mihó decision ku mi a tuma den mi bida. I mi no ta regret tampoko paso lokual ku m'a bin siña den e mundu di di radio i di media i i marketing vooral mi no a siña esei na skol. Skol no lo a siña. Bo komo ne? Anto anto awor aki mi ta un di e hendenan den marketing sigur. Mi ta traha ku hopi kompania grandi, mi ta yuda e kompanianan bai e next level. I kasi tur e kompanianan ei ta sumamente kontento ku mi i nan ta mira e bèk tambe na sifra no. So si bo ta un hende ku bo tin bo nòmber etsetera pero si nan por mira bèk manera e oke Chris a promote esaki e kos tal i tal i tal kos a pasa eri bo sa kaba e ta e ta win win so. It's working. Yes, it's it's definitely working i mi ta sumamente gradisido na esei tambe paso atrobe niun hende no a siña mi. Bo como mi ta awor ki ban bisa influencer. Mi ta un influencer prome ke palabra ei ta ta existi. Exactly. Bo como mi no a yegi tende e palabra ei antes dje speak wine pasá unda tin e palabra influencer. Bo como ke men awor ki hopi hende ta yama mi sea of un ambassador bla bla bla. Pero then again atrobe mi no a lanta ke palabra ei ta kos ku mi mes a siña mi mes, mi mes a keda pensa bin ku ideanan ku kon i ta bayendo hopi bon den esei. Bo komo tin tin sierto onderzoeknan ku nan hasi ku mi a komprende a hende ke trobe mi a sali e influencer mas grandi ku tin ke men ta great. Bo komo bo sa ki ora mi ta ripara ora mi telefon kuminsa bel yama kuminsa ring keda ring mi se Tin un koko no ta bon paso di Kiko kon tur ali? e e kompanianan ta bel un tras di otro ke men anto e maña sa ku ta e E award? nan hasi e tin un kompania ta hasi un onderzoek Aha. anto nan ta hasi a base eigenlijk pa e kompanianan anto nan ta hasi Oké. na Aruba, Bonaire i Kòrsou Mal koño. i ya nan no ke duna mi riba preto riba blanko pero Like, hey, I need diploma ahí por hang in mi kamer Sí, of algo, un yes, trofeo. yes. No, no ke name, pero m'a komende ku mi ta score hopi bon den ABC, nan tur tres. Y bo sa ke ta konta mi, at the end of the day, bo no mester plaka, bo no mester trofeos. At the end of the day, si nan sa esei, that's all that matters. Y pueblo It's sa all- esei it's- tambe. it's- That's the, yes, that's the thing. Like, it, it, it shows. Like, wak e release di e pet chiki mes. Sa, by the way, danki pa Kwa, pet. kuater ora tur a kaba. Like, that should already tell you wanneer Chris Trick ta Chris Trick. Wak, pero wak, mi ta, e ta, e ta tene mi humble si. Ke men, ke men. As you should. Wak, atrobe kada bes mi ta, mi ta, mi ta mak mei cierto kos, pasobra, wak, e asunto di pechi, big up Georgie by the way. Shout out to Georgie. 10 aña pasá mi a saka un pechi Chris Trick. Anto, nan di ku mi, Ken ke kana ku Chris Trick riba nan kabes? Mi a keda mani, e, e, rat, ken ke bai ku mi nòmber? Anto, mi a bende e pechinan den tres siman mi mes. Ke men no ta tin niun lugá, ke men ami so, mas si den studio di radio ta ta mani un botik, e nan ta bin kumpra esaki mi. Pero mi a kaba tur den tres siman. Anto wou ki ora Georgie acerca mi di cu mi, bo sa, YDK ta basi dies aña, mi sa cu dies aña pasa bo tambe sa cu un pechi, ki obo nos haci un collab, bla bla, man idea sumamente great. Anto prome cosa cu dico mi pensa un un cos cu bo por para p'e, algo cu bo bo por para trae dje, ke moeilijk. Anto mi ta kòrda e idea bin di e palomba, anto ora el a bisa mi, bon como ta e palomba? Mi di ey bo sa bèrdat mi tin mi tin un prek di palomba años kaba. Mi tine mi tin e prek años, anto pa mi semper e tabata para pa freedom eigenlijk. Bo mane anto m'a ripará foral e último temponan ku mi ta mira e palomba dor di e emoji den den Apple, ora hende fayesé nan ta us'é. Enton mi ta bisa mane, ey wak no, bida no ta koi. Bida ta liber, bida ta biba. Bo komo mane anto nos a bin ku e konsepto patras di pèchi ku esaki ta biba liber, anto kere den bo mes i no laga niun hende buta preshon riba bo. Anto unda tin e preshon mas tantu awendia na trabou. Bo mane tur hende ku ta traha tin un preshon buta riba nan ku hopi bia nan no stima nan trabou. Nan ta hasié pasobra nan mester di e sèn pa nan por kria nan famia. Pero nan no gusta e trabou. Bo mane pero si bo sa ku ey e trabou aki mi ta hasié pasobra mi tin ku kria mi famianan pero Mi, mi ta liber. Un hende no por manda riba mi. Un hende por puntra mi, Ey Shark, bo por haci tal y tal pa, ko pa mi? No. Shark, wak pa mañan bo haci tal y tal y tal. E ta full otro. Bo como manera? Anto, e esey ma, ma haña hopi bon reaccion di hendenan sta li manera, ey, e koki ta ami, berat. Mi tin ku, mi tin ku no biba oppressed, ke men biba pa biba y biba liber. Bo como manera? Pero mi no a verwacht ku nos ta bay cabe pechi ne den cuater ora. I men, e tabata ta, sea, cuater ora. El a caba prome na Boneiru, den un par di rato, despues online a caba. No, segun mi online prome. Online a caba prome pasobra el a sali dje su di marduga. Ke men online, marduga mes el a caba, despues Boneiru a caba, despues nos a tin e in-store na na Kòrsou. Fin nuebe or te ongeveer mitad di un segun mi el a caba. Anto esun ku a ta dura mara un tiki mas tantu tabata Aruba. Ke men Aruba el a caba un tiki mas despues. Pero nan a caba anto nan a keda pidi te awe. Pero digo den 24 ora bento ko? Sí, sí, prácticamente Aparte di Aruba, obvio. Sí, Aruba sí a dura un tiki mas tantu. Pero ya tur a caba, tur a caba. Awor aki ta bin un zending mas di e colorway aki. Y despues tambe ta kla. Dus despues di e colorway aki, el a bira un collector's item. E no ta bay sali mas. So, basicamente, sa que uno ku biaha, bo bisti bisti kuné, bo ta bay hanga den mi fucking casa, hanga den mi kamer. I don't even touch mine. Pasobra Pasobra yen hende ta mane, Shak, laga mi kumpra e bo. Sí, no, nan ke paga sèn tambe pe. No, nan ta kla. Nan ke paga dòbel ku Nan ta ko. paga dòbel, si, si, si. Mi di no. Oh, mi tabata meti un dashi ku bril riba dje tambe. Sí, Bril pasobra bo sa bo ta bisti bril. E dashi, e dashi eigenlijk e strik di mi fam, striki. Strik, anto ya e bril, pasobra semper mi tin bril. Ah, poko shak di mes kosnan. Aunke ya sali anochi e bril. Pero at least di bo tabata wou wou. Sí, no, tin e brilnan. Esaki ta clear. Tin, tin esnan pa nochi ku bo sa to. Ami, abo, abo ta bisti bril preto anochi? Ami si no. De preto, preto asina. No, abo ka bendo bo. Ayera mes Dala nos bo. tabata rond, yen hende ta keda wak, mane, ki pasa sunki? No, ami tambe ta bisti bril semper, pero no preto anochi si no. Kon grandi bo collection di bril ta? Mi ta kere mi tin un bril pa kada dia pa tres luna mi ta kere. Bullshit. What the fuck? Mi ta kere tres luna largu mi por bisti tur dia un otro bril. Mi ta kere. So, mi ke bin bek riba e pechi. E kolónan kita un koló bo sa. Ora mi wak e promé biaha, mi ta pone blou ku korá, aswal ya zeg maar burgundy. Mane komo den match ku paña. You know what I mean? Like, di unda color ki a sali? Wa, esaki ta un color ku a bin robes. Anto Georgie, mi ta kòrda Georgie di ku mi kres, bo ta bin rabia ku mi, kiko, pero wak maña e promé sample, pero el a bin robes. Mi di oké bo nan wak e. Ora la wak, ora mi a wak e koló, e kòl, e me, mi di Georgie segun mi kòki t'esaki t'e koló wak, ta robes el a bin, t'esaki t'esun. Anto ta tin un otro color tambe, anto mi a cuminsa puntra par hende cerca di mi cua nan gusta mas, anto casi tur ta ta bay riba e color robes aki. Anto fe prome, dus ora nos a bin cu e color blauw ami ta ke, ke men e aqua blue ey, si ami ta ke fe prome. Pero e mester a bin cu un maron, pasobra Georgie ta ke mane un maron asina. Anto ya, dus nos a skis yori pa bay cu esaki, anto e otro zending mester a bira un otro color. Anto ya, nos no a verwagt ku e e e hendenan lo bira dje hyped up pa esaki. E ta hopi apart, no? E ta hopi apart, anto el a sali eigenlijk, e mester a sali pa mi añ, ku ta twee december. Pero tur cos a cana laat, eri m'a wak cu ta bay bin carnaval. Anto carnaval ta asina hot. Perfect hype. Juist, ke men pa bo mira ku e konan no a kana manera mester ta, pero nan a kana manera mester ta tòg. Korekto. Bo komo ne? Anto, el a kai nèt den karnaval, mi ta, George nan, mi ta kòrda mi ta na Aruba, George nan yama mi, mi di ku mi kria eswat tende aki, mi ta sali bisa bo nos nos a bestèl muchu tiki, paso e hype ku nos ta mirando aki, nos no yega mira e forma aki, bo komo ne? Anto mi di bo si kiko, Nos tin muchu tiki berdad, pero e ta e hendenan ta bay haña mas aprecio p'e pasobra nan sa cu si nan a sali nan cas para fe seis ora y meinta pa nan haña un pech etcetera. Cu ta sold out. Yes, cu a sold out, e nan ta bay tin mas waarde p'e cos. Correcto. Nan ta coño, ami tin uno, fuck yes. Yes, ke men awor ki ta e esnan ki ta sali un be mas pa tur hende tin tin di nan. Mesun color? Di e color aki, si, di e color aki, enton mi no sa por ta fin aña Of prome ku fin aña nos ta saka un otro colorway ku hopi hende a pidi p'e pa un color. Anto sè, that's it. Mi sa, mi sa mas. No ta nice though. Nos tin wak ki ki YDK ta bay pa a pensa pa nos hasi. More on the way, more on the way, more on No, mi the ta way. curioso pa sa ki otro color ta. Wak e otro color. No bay snitch, No, no no, no, bay no, no no, bay no. ah, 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 Si bo sa ah, ke ah. sa, Sè. diswara, diswara, Deswara. diswara. Eh, wara, Deswara. wara, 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 wara. Ga dis un poco. Okay, so next thing mi ke sa ta ki temporada of how bo encounter a yega aden ku like The Riddlers? Like where did that musical background come from? Anto kon la dal den otro? Bon, great pregunta, The Riddlers. Wa, The Riddlers eigenlijk a nace na school. Prome ke esei, tempo mi ta tin dieskuater aña, mi a bai radio. Anto mi yavi Robert ku Vladi tabata tin e grupo Scandalous. Anto fei nan, Robert ku Vladi bisa mi manera, ey bin ke topiko of bin ke koro. Anto fei nan mi a ripara ku mi por a bin ku topiko i koro. Anto esei so, pero semper nan ta bisa mi rap, rap bo tambe. Anto mi no ta feel pa rap, pero mi ta ta manera Ya, hoy en dia bo, bo, bo bo ni bisa gai ku su nomber mas, pero Puffy. Puffy tabata ah ah, yeah, take that, take that. Sí. Dus den kantikanan ami tabata hasi koi, ah ah, yeah, yeah, bo sa ki e koi. Anto Vladi eigenlijk semper keda bisa mi, bam bam rap, abo tambe. Anto ora mi a bai biba Hulanda, Vladi tambe a biba Hulanda, na aña 2000. Anto prome ke esei, ami, Urban ku Vladi a kai den mesun klas. One, anto Urban m'a top'é di kuminsá e ta traha beat. Traha beat, oké, bon. Anto djeiná nos a sera ku Urban pasobra ya antes nos a tin beatnan di download. Anto Urban a haña òf e ta tin un programa pa traha beat, anto e ta ta bisa nos e por traha beat. Anto nos tabata mess around ku Urban ku su beatnan. Despues Vladi bai Hulanda, ami bai Hulanda, anto na Hulanda nos a topa e gainan di Kaliber. Anto Puji mas tarde di pasobra mi ta bay guia bosnan ki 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 anto eri Urban ta manda e beatnan ke tu bay pero e tabata biba na Kòrsou dus Urban tambe a bin Hulanda anto eri nos a tuma e kos di The Riddlers mas serio bo mane eri nos a tuma mas serio nos kuminsá saka nos kantikanan mi ta kòrda nos promé kantika tabata nos tambe tei ku e tempu nos a graba na Dino Dirks p'esnan ku no sa Dino tabata un di e mastermindnan trae Basic One Begin. Anto nos a traha nos tambe te, nos a tin un kuadra di kantika ingles. Anto despues nos kuminsá tuma e mas mas na serio, nos a tin mucha di mi bida, mi ta kòrda ku a move mas mihó. I despues nos tin ban laga e fiesta. Anto ora nos a saka ban laga e fiesta mi ta kòrda el a pega hopi duro na Aruba, Kòrsou tambe, pero segun mi el a pega promé na Aruba despues na Kòrsou. I ya, einan de Riddler sa manera buta su pia den e game. Na stay. Sí, ami ta haña na Ban Laga e Fiesta. Esei tabata ègt nos promé hit, bo por bisa, mas grandi. I ya, despues di esei nos a tin yen kantika mas ku a bin despues di Ban Laga e Fiesta, ku a ègt move hopi bon, ku te awe nan ta toka, te awe nan ta puntra nos ki dia nos ta bin bèk, ki dia tin un show, ki dia tin kiko. Lo tin un si? Ablief? Lo ta tin un show pronto? Bo sa mi tin un, mi tin un master plan, mi tin un plan hopi heavy ku mi ke mi ke ègt vooruit. Okay. Pasobra wak, bisa bo eerlijk, pa ku muziek e no tabata motivá mi mas manera antes. Bon manera, antes mi mi por a traha muziek tur dia. Pero mi no ta tin e e motivashon ei mas. Bon manera, mi a yuda hopi hende, mi a skibi kantika pa hopi hende sin hendenan sa ku tambe tabata hasié òf a hasié. Anto e e smaak e manera kita, pero lately el a bini e ta biniendo bèk. Mi tabata den studio ku Rey, Rey Laufer, anto mi a traha algu ku Rey from scratch, ke men full full un kantika ku ta bai sali pronto ku pa ami ta un hopi, pa ami ta un di Rey su kantikanan mas mas heavy ku el a traha. Anto dikon paso mi a logra. di hink'é den mi mundu, anto djis gui'é, anto su manager a manera bai bin bek, anto el bin bek, e di ku mi Chris, bo a logra algu ku mi no logra ainda, laga rei zona otro. Bo manera, anto ya ta e vision mi ta tin pa kuné, bo manera. Kan di ku sali ainda, dus no sa si ta bai pega si of no. Pero pa mi e ta un nice ervaring, anto djinan e gana di skibi kantika pa hende a bin bek awor aki. Dus nos ta wak kiko no. I mean boso a bin back como da reglas cu boso ultimo album cu boso like drop, touch back, bass cu tur eseinan dus I think it should mister bin algo. Esei tabata un esei tambe mi ta hopi proud di dje e album ei pasobra nos a traha hopi duro riba dje pero bo sa ki ta pasa cu muziek awendia mi gusta e e art di trahe pero mi no gusta e art di sak'é. Yeah. Pasobra ora bo sak'é, e proceso di sak'é bo mester hou rekening ku asina hopi kos. Mane e proyekto ei tabata un super project, mi ta ta mi ta tin e idea pa bin ku e proyekto plus bin ku The Riddlers bek. Den kuminsá na Hulanda na un fiesta ku tabata full sold out, ku a bai hopi bon. Si nos mester a toka na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Kasi meskos ku al Nasty Play hasi, e koe mi ta tin ku The Riddlers. Pero ke a pasa? Ku ora nos tabata bezig ku e album a sali, ku e prome videoclip, ku e siguiente tin ku bin, Buchi muri. Anto ora Buchi, ora Buchi fayesé, mi di ku Urban, ni mas e ki nos hasi, awoki e no ta bai. Bo komprende? Pasobra ora Buchi a bin fayesé, tur kos a bin fayesé huntu kuné. Jammer genoeg. Bo komprende? Anto nos a kai eri den un buraku ku nos a saka un proyekto, pero nos no por promote e proyekto manera nos ke, pasobra lo e no hasi nada tòg. Bo komprende? Entonces esei nos di, ok, gemiste kans, pero bo wak bèk, mi skucha e album bèk, mi ta mi ta sumamente proud, proud riba dje, pasobra tin par di tin par di track hopi heavy riba. Mi ke nabe songs, baby mi ke nabe songs. Bitch, I be playing that shit all the time. Sí, esei ta e intro, esei ta intro gewoon, no? Sí. No, no, pero mi tin un plan, mi tin un plan ku ami ku Urban ta bezig kuné awor aki. Ku mi ta spera nos kristalis'é, si e kristalis'é ta bai ta promé bia ku un grupo lokal hasié. Anto mi ta kere e ta bai habri porta pa tur hende mas bisa ey koki nos ta bai hasi. Then you have to do it, pasobra mester hasié. Bo sa, ora ta bisa like, ora bo skucha bo bisa, no, bisa mi tin un mas, mi tin un plan. Anto den mi kabes, no, e ta bai hasié. As in like, mi ta sinti ku bo ta un persona ku once bo pone algo na bo mente na algo, E ta pasa. Esa, si no ta, si no ta aña aki, sigur like somewhere next year bo ta make it happen, si no tin un obstáculo den bo camino. Ya, pasobra e mester a pasa caba, pero e obstáculo, jammer genoeg Buchi a bin fallece, rest in peace Buchi tambe. Con. Si no lo el a pasa einan caba mi ta kere, pasobra mi no tabata tene pa e tempo ei. Alright. Alright. Con, con bo ta sinti cu e fallecimento, ya cu nos ta papia di Buchi con di bia vavap, con bo ta sinti cu e sla ei a dal Corsou in general? Hopi duru. Claro bo, m'a mira hopi cos den e music industry y m'a make mei esaki tambe jammer genoeg. Y el a, el a, el a mata e scene. Ke men, no e, no su fallecimento so a muri, pero gran parti di e scene tambe a, a, a muri. Y no necesariamente pasobra e a fallece so, pero tin hopi otro cos cu a pasa. Artistanan cu tabata bayendo bon a cay cera, etcetera, etcetera. Ke men, e tabata manera tur cos a pile up, anto E Amber a gewoon basha, anto that's it. Y urban, like the... The scene, the our urban. urban, The our, scene. our type of urban scene tata like at a peak. Sí. So for the first time in such a long time, you know, tata Sí. the Suriname, Broederliefde, and these other guys ku tata dominando. It was our guys tata esunang top, top, top A, Rich and Bucci and Jayon and all BJ, tur e guynan ki tata manera, okay. Sí. Wanto esei hopi hende no ta para ketu wak pa un kos bira un wave, pa un ola forma i bira un kos. Un hende so no por hasié, ni maske kon grandi bo por bo ta. Jayon so no por. Nope. Bo komprende? Buchi su so no ta ta por. Pero ora bo tin un par, anto e kos ta un movement, e kos ta bira hopi mas fuerte. Manera einan ami tin bia mi ta haña jammer di nos hendenan ku nan no ta willing pa traha huntu as a team. Anto esei a yuda e afrikanonan. Bo manera pasobra e afrikanonan ma wak nan konkista mundu ku muzik ku tur hende tabata tenta. Hendenan tabata hari i chèrcha nan bailá. I awendia Beyoncé ken ke baila mane nan. Tu TikTok tu Bo mane ke men ma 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 wak koi mi ta mi ta un de prome ene nan ke kuminsa toka afro beats. Ama piano everything. Tur e konai. Bo mane anto ma mira kon nan a uni kina hasi i kon leu el a hiba nan. Anto kere mi si ta pa talento nos aki banda tambe por. Pero djis mi ta sinti ku tur hende ta mira otro pa kompetensha. Bo manera anto einan mi ta kere e e ta stroba nos. Bo manera e ta stroba nos di yega pasobra nos ta mira otro pa kompetensha. Anto mi no ta kere ku nos nos ta kompetensha. Esei ta algo nos a papia actually de e trip aki na Kòrsou e topiko aki a a wòrdu trese dilanti hopi kon at least ariba e ABC eilandennan i islanan Tur hende ta bosa bin e nase ta dime e awa keda di e banda. No, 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 ta bin hoti ki banda. Pero ora bo bai Hulanda, tur e ABC eilandnan tur ta trahando hunto. Ey, coño, di cosa bo ta ey yega ki banda? Nos tin un proyecto cu awa ta e get, di yega ki banda. Dus, Nos mester dje mas. Sa. Nos mester Ariba dje mas. islanan Pa anto. kinan, sa. E isla, Like, once we're na here. Hulanda tur coño ta bon. Mi no sa di full detalles, pero di cual nos a mak mee cu nos a bai podcast aña pasa, nos a bai nos a bai Hulanda. Sa, tur hende ta recruit otro. Tur hende ta, dude. Esey ta heavy. Esei ta bon. Sa. Ma esei ta bon, pasobra ta esei lokual ku e game mester. Bo manera. Sa. Anto, mi ta kere, wak, nos tur, òf hopi di nos ta tin par di hende ku manera nos a yuda, òf yuda push, ku nan kariera mes a kuminsá kana despues, anto nan nan mester bo mas. Bo manera mi ta kere Niro ta tene, ami ta tene ku Chaika, shout out Chaika. Chaika. Area 51. Wa yende, yende, yende tin echt ku, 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 ma mira nan bai ariba. Sa. Bo manera anto, por ta ta djis un par di tip nan ta tin mester of algo anto nan ta gewoon. I pa Paso e talento te kaba. Bo manera guia. ta lokual como bisa bos nan te guia, Sa. tin bia mester anto. I bo sa, bo tin Sa. experiencia di hopi aña. Dus bijvoorbeeld, ma mester bijvoorbeeld un BJ di awendia, like, en, en, en no tin e experiencia ku abo tin i algo pasa ku bo ta bisa, ey bro, wou. Loke abo ta haciendo, mi sa no bo ta bayendo. So bo sigui, you, you, you're gonna be on the wrong path. Djis switch ki banda, switch, cambia dos konan aki i bai kinan. I pa e próximo cinco aña bo ta basta bon pará. Dan tin ku haci Wa, tin hopi, mi ta sinti tin hopi artista hopi bon bezig. Ami ke pa, pa bin hopi mas. Mi sa ku tin hopi mas, pero nan a haña eigenlijk un un porta habrí kaba ku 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 ami ta kere pa bisa aki sinku òf dies aña nos no ta bai probechá di e Spotify manera nan por bai probechá dje. Bo manera pero p'esei nan awor aki tin ku traha nan kaminda asina bon ku ora aki dies aña por ta nan ta binti bia mas grandi. Bo manera anto anto Spotify ta yuda hopi bon paso bo muzik ta ta worldwide. Bo manera tur hende por skucha bo muzik. Anto un ta paso ta papiamentu anto ta Aruba, Boneiru, Kòrsou so ta papia bo por limita bo mes. No tin limite. Nos Bo a wak manera esei no tin diferente limite, manera. no tin limite. E gainan aki tin par di talento. Wak, ami a bisa tur hende no, si e islanan ta, si nos ta tin dieseis miyon hende no, E podcast ku boso ta hasi aki no, boso lo ta mal klará. Bo manera, lokual ku ami ta hasi nos lo ta mal klará. Lokual ku kalke artista ta hasi lo tambe lo ta mal. Nos tin muchu tiki hende. Bo manera nos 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 numbernan ku nos por hunga kuné ta muchu tiki. Limitá. Bo manera e ta limitá nos. Anto nos nos ta yega na kuantu por ta mei miyon, seishe mil na tur. Semper bo ta yega bo ta bai haya un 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 ceiling. Juist. Então, como te como te crack e fucking dak aki, kiko te vai hasi, Juist. tune up para dar papiamento por por reach a bigger audience. Juist, juist, Ese ese algo mi sempre bisa, Sa. at least was dat ding, I guess hip hop scene, ami no echt involucrado met die boze na aki, pero Sa. mi sempre bisa like coño, like un un hende ku ta rap in papiamento, mi ta puntra mi mes kon leu por yega. Bo sa, mane at some Juist. point bo ta bai hit un ceiling i Sa. Si bo no ta prepará pa esei, kita bo, no ègt ègt, no bo exit plan, pero mas ki bo dos aña ku bo tin running bo fama, ki bo ta hasiendo e dos añanan ei ku ta preparando pa ora bo hit e ceiling, ku bo por pusha bai dor mas alto. Anto, mi ta kere e ceiling ei ta e kantidat di hende ku nos tin. Pasobra talento si, sorry, nos tin e mihó kantantenan. Nos tin e mihó Rapper nan, idioma, mihó brother. producer nan, e saus. Ey, e saus di bubbling ku nos tin, no? Ku, ku hopi di hendenan afó a jack. Ta Jackie Bande ku ne bin. Bo mane, anto, ya, nos ta asina chikí ku por ta nos chance no a yega ainda pa bai e next level i bo sa kon. I mi ta Pero sinti. e ta bai bin si. Mi ta sinti ku e ceiling ei tòg ta kinda like sí i no, pasobra na mes momento e ta manera bo wak lately e concierto ku ku Rich ta tin na Hulanda mes. Cuanto di e hende hulandesnan ei ta actually comprende? I bo take it even further, nos ta tin like conciertonan di Burna Boy. Nos no ta comprende mitad di cosnan cu e ta echt bisando, pero Ese ta un punto mi kere yega it's tambe na the dje. vibe, it's the music, it's the presentation, it's the artist, it's the artistry anto comprondiendo, vibing cune, bai den full e artista su zone, e ta mane, I don't really need the lyrics like that, like Bo ta djis vibe dame riba e bo. beat, bo ta gewoon sinti Sa. muziek, no? Wanneer un otro voorbeeld tambe ta guy Gangnam Style ey. Yung hende na mundo ta comprende cero palabra behalve Koreanonan. Pero tur Dal. hende ta fucking bailando, gozando. Singing away. Sa, so ese ta e bon voorbeeld, pero again, bo tin ku just figure out kiko ta like e sauce like, ah, e na ta, e na mi ta Maar kibra ami te estilo kere, ey. ami te kere suerte ta un rol. Tambe. Bo manera, anto Right bo place, mester right tin time. suerte na bo banda. Bo manera, anto mi ta kere cierto artista cu a dal manera e e Gangnam Style aki mes suerte ta ta na su banda. Bo One manera. hit wonder. Sa. Pero eigenlijk was bo bij wak ainda tin concierto fucking grandi na Korea. Na Korea. For Korea, yeah. Sa, I know, but still, this motherfucker be doing concerts. But again, it goes back to what he said. Nan tin population. They Ano, have it. anos tin Anti hopi hende no. Cuanto hende bo tin ki bo no? 160 mil, mas o menos? So, ook menos, 140 mi diga. Sa, bo ta mas 120, like, bo sa, bo ta ilimita, bo ke tin un fiesta ki bo, Like, bo no ser tu siman. Bo ta ser Brazil mes tin esei mes, como ne Anita gewoon gana awards nang na MTV ku tur e kosnan ora ta fan voted. Paso Brazil ta djis yega pega, Vota, vota, take over, vota, nan no vota, mester sa. niun hende mas. Nan ku nan so ta supportan hendenan all the Sa. fuck out i she's competing with like the Rihannas and the Beyoncés and the tur e konan ki. Dus it really goes to show the masses ta loke ta manda. Sa. Pero Chris. Aha. Ki mas? Ban papia Bin kuné, bin tiki- kuné. Ban papia tiki di MCing and all of this good stuff, okay? Like, you've been known pa ta very legendary in this game. Stem. Facts. Eh, bo sa ora the big boy a kabi subi stage. Like, bo sa. Ba worde compara ku basta hende den bo carera ku tur esakinan. Ba wak basta hende ku a come up mesun kos ku bo. So, like, kon abo ta sinti ku like the comparisons di manera awoki mi a comprende lately like MC Don Tita, one of them ku ta get compared ku bo hopi awoki lately. Dus, kiko esei ta hasi pa bo? Um, wa, mi ta mi ta e great, mi ta e great paso locual tin awor aki como MC, ami no a mira fo'i nuende. Ok, ke men ami a mira e ora mi a bin bek ku den fiestanan ora tabata tin DJ of ora banda DJ bin tur hende ta mane laf, tur hende ta bai bar bai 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 ko. Tin un silencio. Sea, tabata mane un gap gewoon. Iritante. Anto e mi di e kos aki tin ku kambia. Pasobra si un banda ku e break, pauze, No ta nifiká ku e fiesta tin ku muri. Pero e energia ta manera kambia. E energia ta bai down. Dus ami di ami ki buta e energia ei bira hot. Ku ora e banda mira man, ey, ki ta pasando aki? E banda tambe ta bin toka mas hot paso esun ku a bin a kibra e lugá. Bo komo manera? Anto esei ta ta lokual ku mi kier a krea. Wak den pasado ta tin bien MC. Bo komo manera? Nan ta ta hasi nan kos. Pero e manera ku ami ta hasié Atrobe no ta paso mi ta kere hopi di mi mes at all, pero mi no a mir'é promé. Anto ta algu ku mi ta sinti ku mi a yuda krea. Anto wor aki tur hende por hasié i es mas, awendia kasi no tin fiesta sin MC mas. Bo komprende ke men e parti di MC a bira super importante pasobra un MC ta dirigí bo fiesta. Bo MC ta disidí si bo fiesta ta bon òf malu. Bo komprende? Anto p'esei hopi promotor nan no ta ta mir'é. Te ora, ok no, ok ma ma book e MC aki, bon otro bente ei, e e pero wow mi fiesta falta algu si. Bo tin ku bin ku un MC atrobe. Ke men e MC awor ke a bira hopi hopi importante. Anto mi ta haña great ku tin mas MC. Ora ki si ku mi laatste ma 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 konta nos ta manda djes piku MC na Kòrsou so, na Aruba tambe tin yen awo, Boneiru tin MC, Hulanda tin yen MC. Ke mi mi ta sumamente proud i kontentu pa tur hende pasobra e tabata algu ku dia ami a kuminsá hasié un e no tabata ta e kos ku e ta awoki. Anto then again tin pa tur hende. Bo comprende? Anto ami no tin ku buta pia pa ñu hende pa nan no book Samil of pa nan no book Don T of pa nan Es mas, ami hopi bia mi ta bisa nan, ey check Samil of ey check Don T of ora mi no por check tal y tal, check, check Tarek. Wak, ami no tin problema ku niun de konai. Bo mane, es mas, tin bia mi agenda ta asina yen, ku mester un kres mas. Mi mester un kres mas. Djis pa tuma e bookingnan. Bo mane, anto, anto mi ta, mi ta sumamente proud ku hopi bia tambe mi ta bin as eerste riba segun promotor. Ja. Bo como ne ante Hasta ko amo e, bisa e, bisa, ko, e like, koi mi ta facts. mi ta hendenan ora un promotor ta bezig ku su fecha tin bia ami ta un di e promenenan ke ta bel djis pa wak si Most mi pivot. por. Sa. Prome ke sigui ku ku sponsoring ku anto mi ta bisa mane wow man. Anto ta bisa mi tambe ey ruman wak mi tin tal y tal dia bo por si of no. No, awel no, mi ta bay cambia mi fecha. Enton nan ta bisa bo gewoon cu nan ta cambia bo fecha pasobra abo no por. Pa bo. Antes esey mi ta haña algo sumamente great, wa. Anto, Nan sa e mi ta balor mi cu ta bo ta proud trece di na un esey. fiesta. Nan sa e, they know the worth you bring. So, bo bo ta djis trece, ok, un guy cu mic. Bo trece ambiente, bo ta anima e fiesta, bo ta make sure e parti cu I call the dead silence, unda cu nada no ta pasando, dus e DJ of e MC ta cu make sure cu e fiesta keda aki riba, pa e banda por bin back. So I get it. As ami hopi sa, ami como MC, ami ta respeta, respeta bo hopi. Pasobra tin momentonan mi ta wow mi tonto mi mama like mi por haci cos ey. Like, bo sa, y mi, y bo sa di mi, mi strong point no ta papiamento. No, ingles. Mi, mi strong point ta ingles. Anto, ami gusta MC, I feel more comfortable in ingles. Y p'esey, net awor ki Tarek mes, ora hende yama pa un fiesta, Mi ta pusha hopi pa ey Tarek of Big Reckless. Like ey, bo sa ami no por di aki pero ya mi guy aki sigur. Mane ya of ya mi guy aki. Especialmente si un fiesta di papiamento, Tarek di bia, su papiamento mane mane di bo ta echt bonochi kompa. Ento The mi showbiz. sa pero mi articulacion of like mi I guess mi woordenschat of whatever di papiamento hodido. Like mi no sa kom Pero mi no sa. ingles bo ta hopi bon. Pasobra Danki. mi ta kòrda nos hasi e Island Takeover na mes. Si. Ami ku Samil nos ta ta Nos ta coordina super bon. Anto e baidó, ami no tin ku wòri ke ingles pasobra mi sa ku e tin e parti. E no tin ku wòri ke papiamentu pasobra ami tin e parti. Anto mi ta kere huntu nos ta ta hasi hopi bon ku e baidó di e concierto a sintié hopi na kas tambe pasobra el a pasa super. Ora bon, el a haña Bad Bunny, el a haña J Balvin, el a haña tur e artistanan aki, pero el a haña dos MC tambe ku a sa di entertain nan. Bo komprende? Pasobra komo MC bo ta bezig ta entertain Of, nan bote, bo, bo ta suppose di entertain hendenan. Bo comprende? Anto, ja, wak, atrobe, um, mi ta hopi proud di mira kon e parti di MC a crece na e islanan, na Hulanda tur caminda, y mi ta spera cu e sigui crece tambe, Tambe pa ta bo haña spera. mas Mas MC's. Nos mester mas fiesta si. We need some more parties. We need some more parties. Fiestanan, fiestanan no Como ta slow mes, down. mesun Sa- mane antes. Esei sí mi ta Agreed. eens, ja. But ki ki bo opinion over di cierto DJ nan ku awendia nan mes prefera koe mic dan MC? Like ki bo ta opinion? Mi ta e bon, paso um, eigenlijk como DJ bo, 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 bo ta suppose di ratu ratu Por hype. Kue e mic anto handle e crowd. Lo cual mi ke men tin DJ nan ku ta hasi huntu ku nan MC like mi ta pensando ku un DJ nunca no mag touch e. Pero mi ke men anto mi bisa ah mi ta MC like mi ta bay like mi ta cobra mas ke ke san e mi mete koe e mic aunke bo ta malo. Pasobra mama mama ke mei ku un par di hende ku nos ta wak otro like na Spaña mes nos ta wak e kai ken sa dikon kon e tin un mic pero dude do do your ding. Anto su management tin mi ey Papi, e guy ku rato pa mi. Pero es mi ta mane, dus, kita bo opinion over di gewoon DJ's nan ku ka djis hasi esei so? I no mester un MC. Si nan por hasié bon, nan tin ku hasié no. Sa. Hasié gewoon. Anto ami ami ta pro, mi ta mi ta in oké. Mi ta in oké paso ya eigenlijk si bo sa ki bo tin ku hasi, wak bo sa kiko e kos di MC ta, e sekreto di MC ta Kue e hendenan su spiritu. E fiesta, e crowd, abo tin ku kue nan spiritu. Anto e kos ei ta un don. No ta tur hende por hasié. Como ke men kue nan spiritu? As in? As in. Crowd control? Crowd control, pero sa ki bo ta bisa. Bo mane mane ami tin un cierto style di MC, anto p'esei tambe hopi hende ta bisa mi, sè nan ta kres, nan ta kopia bo. Pero nan ta kopia ami necesariamente, nan ta kopia e manera y e style ku mi a bin kuné. Ku eigenlijk bo ta papia, anto e ko'i mi a kre'é dikon pasobra mi a ripará ku tin bia mi ta papia kaka, pero e nan ta manera, ke hòmber ki ta papia? Anto den mi kabes mi sa kaba kua kantika ta bin. Ke mi ta papia shit, Nan ta keda tende bo ke mi miti nan den mi shit. Anto ora e kantika bin, e koi ta dal nan asina duru ku nan ta mane woah. Bo komo mane? Anto esei ta un arte di e MC. Anto si bo logra. tin e crowd control ei di e forma ei ku pa ami a tranto e hendenan ta keda bisa bo homber ruman ora bo a toka ta pa nan e ta un memory no. Sí, Bo it's komo di pasobra true. nan ta kòrda ku e e fiesta tin manera un dead un Moment, un un dead moment pero ora e kantikanan a kuminsá binsi El a dal nan duro. Pero esei ta traha Chris, solamente. bai den coño, bo sa. It's Bo sa, true. I mi tin un bon ehempel, un ki tempo el a hosé, pasobra el a hasiel ban di mi, anto hasta ami esta manera, what the fuck is happening? En dat ta un evento ku nos dos MC. Pero prome ku bisa, mi bisa kiko ta mi, algo asina solamente lo por pasa si bo tin un bon fucking komunikashon ku e DJ. Eens. Pasobra awendia tin DJ-nan ku ta gewoon, nan ke djis toka show off, no, dude, Tu coño cu bin despues di bo, por press play wanneer abo. Djis pan crea un momento di sil kind of silencio, gara atencion, so para muziek tu entra like Ni momento ey bo tin dos secondo pa haci algo pa gara hende su Anto bo tin atencion. un papia bon, bo no tin un gaga, bo no tin un pega. Sa. Anto DJ tin un toca locual cu bo a Bin bisa cu ta despues, correcto. Ami gen ami cu nan ta cambia cantica tambe. Anto tu coco ma papia no ta Make klop. make sense, sa sa sa. Ah, no ta klop. Baha Serena na Island Takeover ba hasiel en dan ba tempo di Marianela Marianela sali. Ando, hey, mi ta buscando Marianela. Ken llama? A mi ta wak, ki coño crees haciendo? Ma ken coño ta Marianela? Ando, bo sa, of, mi no acuerdo con exactamente la bai, pero mi acuerdo, bo sa, e, e persona aki mi ta buscando. Marianela, Marianela, Ma Na, dal Yeah. duro. Sa, sa, sa. Ando mi di, Ok, vamos vamos. Motherfucker. Pero ma keda wak así mané. O sea, esei ta, esei ta un di e Igual trikinan. cuando aña pasá e koita ta. Y ahí Sa ta kita kande. 2017, 18, no, no, 17 no. 2000, 2019, 2000, no, ki tin Batman ta? I don't know. Primero It COVID was a sowieso. while O sea, ago. promé COVID. Dus 2019 of 2018, one of those two. Mi sa, mi sa. No, pero ta, esei ta, esei ta un ku ta tra. Esei ta un, Sa. un di e gimmicknan ku trobe ama bin ku ni e style ku mi ta hasié. I ya, awor ki mi sa, mi sa precies ki ki kick mi por kue ku e crowd pa mi sa kon e ta bay dal And nan, it's no? true, bo sa, but like you, there is like un tipo di mind control ku bo tin ku hunga ku nan paso ere it's kada palabra nan ta skucha paso e ta very fácil pa tone out anto djis kuminsá papia ku bo friends nan forever. Juist, Ke man, e fact ku bo ta echt kapt e hendenan ku ainda nan ta nan ta baila i nan ta den e trends di gewoon keda wak i skucha, okay, kiko ta next, kiko ta bisa. Ke men e koe ta koño. Esei, esei ta, esei ta un di mi sterke puntonan. Un, esei ta un, anto, wou hopi palabra tambe m'a bin kuné ora di MC, eh. E, e, esun, e lage, e koi. Esei ta un, um, hende muhénan ku tin nan mes sène nan saku, um, laatste mi ta tin esei hende, sa kiendenan ta bira hopi loko kuné, e hende muhénan ku a Laga hende amo keda drumi na kas. Nan ta bira ègt loko mi pakiko amo ta drumi na kas. Yeah. Pero tin hopi di e kekney tambe ku ku m'a m'a yuda bin kuné ku mi ta tende otro MC nan tambe usa ku ta bon. Bon manera atrobe ami ta kere tin tin luga pa tur anto si e ta yuda hype e fiesta pa e fiesta ta hot. Why not? E ta bon. Sa, shing shing. Bo sa, Freddy Moreira ta un ku si ku ta hasi e su so, toch? E ta manda DJ i Sa, bo sa MC. la, laatste Freddy a cambia su style, no? Si? Freddy, si, en ta ta toca asina. Ma toca kuné na, na Boneiru laatste. I ma wak ku el a hasi, e, ku ta hopi sabí DJ. El a hasi su, su gig un show. Ke men, e ta Aha. toca gewoon un ora, un ora i mei, pero e ta un show. A Ke men, whole show. e, e, e show ku mi a mira, mi tin sigur ku e ta bin kuné Kòrsou, el ta bai kuné Aruba, ta mesun show. Bon manera pero e ta entertain hendenan super bon. Anto e sa ke ta bai dilanti, e sa ke ta bai papia ku nan, e sa kon kua kantika ta bin. Kon Ke men largo el a ta traha, keda. el a hasié full un show ku mi ta haña hopi bon. Anto e mes te MC, e mes te DJ. Anto bo ta wak esei tambe ta traha. Esei tambe ta That's what I'm traha. saying, is like if you're, si bo ta hasié bon, I feel like that's the one, one of the, eh, the routes to take. Paso e koe guy kita gewoon kore riba Ener- stage, dus e ta energia, bin brother. dilanti, e ta grind up koe muhe su man, baila, bai back pa tras. Pero ta manera Chris ta Wat bisa, is no? aki? E ta full un show prepará like a, Yeah. antemano. Hopi Anto, koe. hoy en dia manera un, sa un otro ku ta bina talento como MC. Tin biaha tin link bo up con DJ ku bo nunca a traha kuné. Anto bo tin ku den e prome par di minuutnan por ta diescinco, binti minuut bo ta por di, ok, mi ta por di wak ki vibe, ki tipo style ta toka. Anto at some point bo ta kuminsa get, ok, bon, kijk ta tokando asina, bo sa i e ta bai tambe ervaring di kon hopi bo sa di konti muziek a sali pa bo sa. Ese ese si mi a kuminsa paga tino riba dje dikon pasobra mi a yegi den pasado mi a yegi toka ku un DJ ku no tabata asina asina bon. Pero abo ta einan ku bo nòmber, niun hende no sa ken e DJ ta, anto bo ta daña bo nòmber. Bon manera ke men esei si um, m'a kuminsá paga tinu riba dje, mi no por bai ku un DJ fásil ku mi no a yegi toka kuné at all. Of no tin eksperensia kuné. Juist, bo komo manera, pero then again, mi tin hopi rèspèt pa hopi DJ for guy nan ki ta tremendo. Anto mayoria di nan mi a yegi traha ku nan kaba. Anto mayoria di nan òf si mi no a yegi traha ku bo mi sa si ongeveer kon bo ta toka. Anto mi sa ki mi por hasi of ki mi tin ku hasi, anto ku e kos por bira algu hòt tòg, bo mene. Pero sea no, esei si m'a siña the hard way pa lèt op, paso bo mester hoge bomen vangen veel wind, anto si un kos bai malu, nan ta bisa DJ, nan ta bisa Chris. Chris. Bo mene, ta Chris. Bo ta algu algu ku bo ta keda pa bo ta na Aruba pa pa Anthony awor pa Romeo Santos? No, esei, Ok. esei mi no ta tei paso nan a cambia fecha, ando ora e fecha cambia mi no ta por mas. Yeah. Jammer. No, pero esta manera pasa, esta algo mi ta, mi, mi ta imagina mi mes pa ta den, den Tarek su zapato. Sí. Y como ta bay behandel of hosting event asina grande, ta tin tanto cuanto ta pasando in the back of the scene, como ta bay fucking explica like como MC e publico like. E ta un posicion basta dificil, specialmente pa un guy young cu bo ta kind of going into Segun the mi no game. tabata su, tabata su prome concierto echt Prome grandi. concierto grandi, e nivel ey, sa, su prome, su prome. Dus ja, mi ta kere cu e ta dificil berat. Sa. Ami ora mi a tende despues, ami un cos mi a tende fe prome, mi di, mi di cu organisacion mes, mi di, segun mi boso a mester a comunica, boso a mester a bisa e publiek kico ta pasando. Mi ta pensa mes Anto mi a cos. bisa, nan di cu mi, pero crees que abo lo haci? Mi di, ami Si tabata ami prome kos ku lo ma bisa tras di stage ta shownan ban bisa kiko ta pasando. Anto e e personanan ku tei nan ta rabia pero at least they know. I nan ta respetá o Bo bin komo dilanti ne? i bisa instead of like Juist. si mi ta kòrda un hende a bisa kòm a skucha nos tin Romeo Santos ta pa atras. Fout. Anto hende ta bisa einan kò komo riba Facebook pasobra anto manera Como ta bisa esey so mi ta wak riba su story e ta riba balcon di Ritz Carlton ainda so what. Si I think ta it's one si of- ta I think asina it's- ei kon that is- asina ta pero trobe e kos Comunicacion. ei wak ami komo MC no ma mak mi hopi kon no ma haña ami ku promotor ta bisa hala mi un kantu bisa mi Chris Lil Wayne no ta bin mi komo ke men Lil Wayne ta bin Lil Wayne ta e e E head e head head mi komo Chris Lil Wayne no ta bin mas ki mi tin ku hasi. Fuck. Ne ruman, tal y tal, tal y tal, tal y tal, no se be haci. Awel, e concierto ñu no sinti falta di Lil Wayne, man. Pero trobe na e momento y como ta bay paca na e situatie. Te acorda un bia tambe na Boneiru, nan a buta un fiesta, pero nan no a wak vergunning pa Chucky ota kiko. Tur hende a bin pa Chucky. Ef kota ta Chucky, headline grandi, Chucky, Chucky. Si nan di si Chucky subi e stage nan ta para e fiesta. Awor bo mester a bai rock e crowd, buta ambiente, sin Chucky ta para bou ta baila. Sin por subi stage. I get it. I would die. Ami ta Nee, lo por. Miami, No, pero e ta coin, man. Miami den par di ko vervelu. Anto ti bia ta bo cara, abo tin ku bai dilanti explica. No, ta bo cara. Ta abo tin, ta abo tin esun ku tin ku bai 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 duna cara bi bisa, pero atrobe einan e manera kon bo ta bis'é. Sa. E e e e e E airu eigenlijk ku bo bai kuné, mane ami si fer mi mi subi anto bo tene shownan Yeah. mi tin mi tin un koi bisa bo san ya kaba ainda nan sa ku ey This tin un gonna be bad. pompamento aki pasobra nan sa ku nan ta yami riba e vibe Sa, sa, nunka sa, no sa, sa. nan ta yami riba hype riba Awo, ey, ke ta kiko? Ke men ya mi ta kere e manera kon bo ta hasié anto mi ta kere tambe mi ta haña jammer kon e kos di ban bisa Romeo a bai Sa. anto atrobe mi ta kere ta no tabata den man di niun hende. Ya. Bo como ne? Kon nan ku yun hende, ta echt yun hende no por a kontrolá e situashon. Juist. Pero mi ta kere si nos nos tur por siña fiji. 100%. I nos sa pa si e tin ku pasa un otro dia kiko nos tin ku hasi diferente pa ku esei. Por ta lo mester a laga e evento kuminsá mas lat. Ya tur hende sa ku, ey, mi mi ta bai fe ocho or of shete or, mi ta bai diesdos or, pasobra mi sa ki koi ta bai te meinta bijvoorbeeld. Bo mane ke men, mi ta kere ta ta konan hopi hopi di lamentá, pero ta ku kos ku nos tur por siña les fichi. Mi ta kere tur hende ku hasi un fiesta awor ta bin ku un backup plan, like, okay, full abou, if shit hits the fan, esaki ta e plan, esaki ta e plan. Komunikashon. Mester por. Ma mi ta kere hopi hopi bia tambe antes esaki tambe ta afektando fiesta i konsierto hendenan ke wak e artista riba e isla. Mi sa di Aruba pero Kòrsou foi dia Ponton Festival. Kua festival? Ponton Festival. Okay. Ku tur hende para pera nan plaka. También ku bo santa tin Daddy Daddy Yankee. Yankee, Daddy Yankee, sa, sa, sa. Nos ta tin Ponton Festival. E hendenan ke wak artista. To te ora e artista tei, ora nan ta bai um, kumpra nan karchi. Of te ora un hende, mi ta kòrda dia Burna Boy, tur hende tabata hasi cherchi riba Facebook vooral. Ah, Burna, ke, ke. Te ora ami a bisa, shonnan, e organisashon ku a contact mi ta hende ku mi konosé i ta hende serio. Ke men si nan bisa ku nan tin Burna Boy, Nan tin Burna Boy. tin Burna Boy. Tur hende a stop di hasi cherchi, tur hende tabata manera, sa kon, ey, it's the real deal. Pero mi ta komprendé, nos ta, nos ta bibando den un mundu kaminda Facebook a bira e joke, tur kos un joke ariba, nada no ta serio. Tur hende tin un opinion. I juist, anto, anto i nan atrobe ta bin ku e MC tin su balor, no? Pasobra pa ami bisa bo of bisa mi hendenan efo ku ey, e koki ta the real deal, e koki tambe tin su prijs. Bo manera, un ta un ta pasobra bo ta mi MC so, ta esey so bo ta haña. No, bo ta haña ku mi ta mi ta para tras di bo evento pa bo tambe, pasobra ta abo ta e promotor. Bo manera, pero mi mester kere den bo, pasobra kuater par di promotor Pompa doi fo. Pompa doi mei, pompa do, tre, kuater, sinku, pompa Escucha di nan. 20 mes. Good sales reps. Para Sè. papia primintí. Bo komprendé? Pero si ami ta on on ku bo di bera bera, bo bo sa ku bo tin un soldá banda di bo ku Bo bo tin un mi ta peso. mi ta sinti ku mi tambe ta parti di e e organisashon. It kind of like bo bo nomber tambe tin un Bo peso nomber ta like parti di exactly. like oh Chris ta ke bon, this is no bullshit. Yes. Okay, Anto algo p'esei bon. p'esei bo tin ku sòru pa bo para tras di lokual ku bo papia tambe si. I hasi eh. I Paso agree. paso paso wak gun factor ta tur kos. Si bo sa ki dia Samil of Shark no ta no ta no ta nada mas, dia nan no gun bo. Dia nan stop di gun bo, entonces tambe hopi artista, hopi hende a daña nan propio gun factor y cu nan a bin abou, entonces nunca mas nan por a subi. Bo comprende? Pero hopi bia ta nan mes falta, nan actitud, nan manera con, con abo ta deal cu bo hendenan, con abo ta trata bo, bo, bo fans nan. Ah, bo ki mi bai abou, hende pidi mi saca potret, ki mi dibi sey? No. Di biaha. Bo comprende? Ma mira e artistanan ninga potret, ninga papia cu hende, etcetera, etcetera. En also, eerst bisa hende, ey, bo Tin bia, ey, abo ta kai no filter. Dude, sa compartir con nos, nos ta fuck it. Acercarnos. So, No, I get it. so Chris. Mi just geef door, nos tin un 10 minuut mas o menos. Ok, wara, wara, va, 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 va. Mas kaki ku nunca. Mas kaki ku nunca. Ok. Ya ku nos ta riba full e tema aki di MCing, koño, mi ta echt sinti ku nos mester un part 2 pasobra nos na tackle ni kasi mitad di konan. Pero, Literalmente. This is loke nos echt mester sa. I mean, nos tur a wak like full e farandula and sorry guys, nos tin ku tap into un tiki kabei bote kinan, okay? Nos tur a wak kiko a pasa ku e full e e kaso di MCing, ku tumba, ku tur e kosnan kiri. Kiko ta ta e storia like tras di esei like di bèrdat bèrdat bèrdat? Like di bèrdat was it ku no Chris ta un diva, Chris kier mucho hopi, Chris su requirements ta Di mas, Di. or like what's like kiko kiko ta ta e echt storia tras di Fule Koki? Bon, e e storia real ta ku nan a kambia deal tres bia. Oh. E storia ta ku no ta ami a bati na Yuende su porta, nan a bati na ami su porta, no pa woki pero pa sigur seis aña kaba. I e aña aki nan a manda un team ku mi a kere full den dje i ku mi a bai eens dikon, pasobra nan a ofresé mi algu ku maña great i ku mi a bisa bo sa kiko awor ki si mi ta kere ku por hasi algu. Wak, Tumba tin su style i su malchi ku ni maske kon bon Chris hasié, ni maske kon bon Samil hasié, ken ku ta hasié, si e keda den e mesun style ke ta, nan lo keda bisa ku esnan ku ta hasiende ta hasié mihó. Yeah. Bo comprende? Pasobra nan a kustumá ku e style ei. Ami nun ora so no ke hasié mi so. Esei tambe mi a bin ripará ku despues hendenan ke pensa, ah, Chris, su so e ke MC e kos. No ta bèrdat. Bo comprende? Ami úniko kos ku mi a para riba dje ta ku mi no ke hasié manera e ta awor aki. Lo mi ke bin ku sierto kambio, kambio chikí. Yeah. Pero ta djis pa bo no kompará. Wak, nunka den mi karera, den mi kariera nan no a kompará mi ku niun hende. Pakiko awor ki dor di tumba mi tin ku bai laga nan kompará mi ku un hende ku mi tin hopi respet pa nan tur dos. Ke men pa ami Rignald ku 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 Armando mi ta bole kita pechi pa nan. Mi a bisa esaki mil bia. Respet pa kon nan hasié. Ta nan style, nan malchi. I. Ami ta haña ku e e e tin ku keda, nan tin ku keda kòrda nan pa semper den nan style. Pasobra promé ku nan e no ta ta asina aki tampoko eh. Ta nan a krea esaki. Awor dikon Chris no tin mag di krea su sous? Bo ta komprende unda unda mi ta? Mi ke krea mi sous pa despues mi hasié na mi style. Por ta e promé aña nan ta gust'é, por ta e di dos aña tampoko, pasobra nan no a gusta di nan tampoko den komienso. Tuma promé tabata ta manera un un nochi di chiste. Ah, nan ta bai hasimenti pret, wega. Awor ki despues ku nan a bin gusta, nan gusta nan style, nan malchi. Ok? Nan mi bai bek. Nan a ofresé mi pa mi hasiele i e deal tabata ta ami ku un otro MC. Mi di ok bon, bla bla bla, is goed. Um, mi a duna mi ok. Mi ta kòrda ku um, ora mi a duna mi ok, mi a bai wak kon e otro MC ta MC pa mi wak mane ey, ki mi tin ku tene na kuenta, bla bla bla. Ma un kos mi a ripará ku e otro MC tabata mane hopi nervioso, paso um, e tabata tin un otro hende banda di dje. Anto ami a kòrda ku ami no sa bira nervioso, pero si mi haña un hende banda di mi nervioso, Ma kue awa. Pasobra bo ta hasi mi nervioso. Bo wou manera? Dus mi un mas mi aantekening bla bla bla. Dus nan yama mi nan di bo sa ke Chris um kos a kambia atrobe. Um e otro MC lo ta bai mas. Bo tin ku bai ku tal i tal MC. Mi di oh ok bon. Esei di dos bia to. Bo research atrobe. Fe prome ora nos a papia, e deal tabata ta ku e aña aki ami ku e MC ku nan a bisa mi mi ta bai kuné lo tei djarason komo surprise i nan ta bai bisa shownan es dosnan aki ta bai bira e MC pa otro aña, 2025. A bai eens mesora. Mi di ok bon pasobra e ora ei e malchi ku mi no ke ta den Otro aña nos, nos tin un aña largo pa crea algo hunto diferente. Bon, despues nan yama mi um, djaweps. Meinta nan di ku mi Chris, nos ta tin un reunion hopi heftig ayera, ta tin hopi pleitamento, bla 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 bla. I awor ki e cosa bole cambia. Jesus. Um, awor ta asina ki djaluna Tal i tal MC ku tal i tal MC djamars, tal i tal MC ku tal i tal MC i abo ta bin yori djarason ku tal i tal MC. Mi di ku nan, ke mi boso a bole kami ku di tres A bia. third person. Anto el a bira tres MC tambe. Hode. Mi di, ok. Mi di, bo sa, mi no ta kere nos por hasié yori. Boso e deal no tabata esaki, nos boso a kambia deal tres bia. Mi, boso a di mi blessing, dal bai, pero mi no ta bay MC. Enton mi ta kòrda mi a bisa nan tur yori e dia ei, mi no ta hasié mas, mi no ta hasié, mi no ta hasié. Anto ya, yori anochi nan a but'é den e rueda di prensa, anto ku maña yammer, pasobra ami, mi telefòn a kuminsá ring, Mi di, wow. Anto, bo sa kita di tumba, hopi hende ta pidi pa nan wak mi. Na, e hendenan ta pidi mas tantu pa ami hasié ku ami mes tin gana hasié. Ya. Pasobra mi, mi ta un hende, mi, dor ku mi ta skibi hopi kantika, mi gusta tumba pa mi skucha e letranan. Mi tur aña mi ta saka mi top sinku, mi top dies. Ke men ami te parti mi gusta di tumba, pero mi ta, mi ta haña hopi great tambe ku te hendenan ta pidi manera ey Chris, tapo, tapo tin ku bai e koki ruman. Tapo tin ku Nan ke hasié. bo saus ariba, nan ke bo Bo saus komo ariba, ne? sa. Anto esey pa e hendenan mi ta bisa manera, wow. Pero then again, mi no tin nada kontra di tumba, mi ta haña hopi jammer ku sierto hende di seh, Chris ki Chris ta kere, kiko. Pasobra ta tin par di hende ku a ègt tuma mi na malo, anto mi no a komprende dikon, pero m'a bai wak mi video bek, anto m'a wak ku nan a tuma mi na malu pasobra m'a para pa ami. M'a para pa Chris. Anto m'a ripará ku nan no a komprondé kiko ta para pa algu, sino bo ta kai pa kiko ta ta nifiká. Bo komprendé? Anto anto mi mester a mi mester a komprondé. Anto a ami mi mi ta bi mi ta mi ta haña hopi yama ora un hende yama mi algu òf bisa algu ku mi no ta. Nan a kuminsá yama mi arogante. Anto mi di, Pero mi no ta arogante, ke men, ki, dikon nan ta yama mi arogante? Mi ta kòrda mi a bisa mi mama, mi di, Ma, nan ta yama mi arogante. E di ku mi, ki koño bo tin ku, ki koño bo tin ku nes? Basta bo no ta pendeu. Mi gusta bo Mane mama. boso ta ari asina. Mi di, ey, bèrdat so. Mi mi arogante pero no pendeu. Ke men, ey nan ma, mi di, mi ta wòri mas ki kos, pero wak, arogante mi no ta at all. Mi ta kere Ma para pa algu ku pa ami si bo kambia deal ku mi tres bia. No ta ami Bo cambia no mi ta mi palabra. serio at this point mas. Mi no por ni tuma bo serio mas. Esey, semper ta pensando Jore, ami por tuma un hende serio así, ey cambia atrobe, cambia atrobe, cambia atrobe. Yeah, at Wak, this bo sa point. ke mi no, wak, mi no por tuma nan na malu, No, claro. pasobra nan ta un team grandi, nan ta hopi hende. Anto, Di hopi hende ke ora den bo tin show. hopi kapitan, Sa. bo sa einan kos por bin pega. Bo Pero comprende? figure your shit Pero- out y ere contact me. Do bin contact me constant Sa, cu different shit. sa, That's sa, not on sa. me. Esey no ta Pero kai bo mi. Dus tin algo si ku mi ta bisa, nan despues ku mi a traha mi video, nan yama mi e siguiente dia, Nan di ku mi Chris, hopi sorry, abo tin rason, nos a faya, nos no mester a bisa bisa abo den e rueda di prensa. Nan a bisa mi tur sorry sorry, mi a aseptá nan sorry, nan a duna mi karchi pa mi bai, mi di ku nan mi ta bai tambe. Ke men nos a keda na super super bon speaking terms, nos no a keda na malu Ku niun hende di organisashon nan di tambe nan a ègt gusta ku mi no a hasi kos un bada pasobra mi por hasi kos hopi mas èrg no. Mi por hasi kos ègt un bada bada manera hende nan gusta ah awor bo bisa kab'é mi por mi por a bisa nan wak kaya ta papia ah bo por hasi kos henter un kos grandi pero no wak mi no ta kere den problema mi ta kere ku na e momento aki nos no por a nifiká nada pa otro. Pero nos no sa ki futuro ta trese. Mi ta desea tur hende tur klase di éksito. Mi ta haña e manera ku nan hasié tambe a bai bon, segun mi el a trapa nan, anto nan tin mi blessing. Bo sa mi ta kere gewoon e den momento ey ku e video sali, e prensa sali ta gewoon everybody was in the heat of the moment. Like tur hende ta gewoon manera Sanger ta cayente, tur hende kende bisa algo, anto gewoon ora bo ta rabia bo ta bisa cuando cu shit, mi no mester a bisa esey. Y hende a hype mas cu abo mes a hype, dus tur hende Wak, ta Pero tur hende gusta faranda, Hende hende gusta nan a drama. hype, djaluna mi ta cora cu algo a pasa, hende nan a cuminsa tag ta mi falta, ke mi ama cuminsa haña falta di, segun mi ta ta Algo a pasa djaluna, nan kuminsá lat, djamars no ta tin koriente, nan ke menta ami ta bezig ku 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 popchi ku kon aki pa e lus. Mi ta kòrda. Anto djarason mi mes a bai, djarason mi mes, anto ora mi a yega festival di Tuma nan ta manera spiritu nan wak. Nan ta ey ey mi a keda saka potret fe fafó te paden. Ah maña maña e great, mi tin yaw, mi tin yaw maña echt great. Anto e na el a laga mi wak tambe cuanto hende ta cumi. Yep. Como hende boso, si mi bisa hendenan cu a yama mi arrogante nan ta yega ni dies hende. Pero bo wak cuanto sosten maña riba riba e video mes, mi di no, hendenan ta echt cu bo di berat ke men. Mi ta Sho nan dia dia yega nos ta wak mi subi stage un dia pero E ta bay. voorlopig 2025. Voorlopig mi ta oké, jong. Sa. Mi ta oké, mi Ja, ta nice oké. pa wak bo ku bo bo fanbase para bo tras no matter what, bo sa. Pa wak algo asina bo ta sinti like don't mi mama like Nan, nan ta duro, I got my duro. people, bo sa. Real, real, real. A mi ta gana den den cierto dia con ei, mi ta gana tin hende ku kuminsá sê, ni un pèchi, ken ta bai kumpra pèchi di un guy arrogante, kiko. Ke ta mane? Ka bo sa, si bo no tin un, no bo pèrdè. Sei ta un persona ku mas sigur tin un tambe. No worry. Den sus kashi Semper ta skondí. asina. No, ta tin, ta tin un kaso tambe di un guy tambe ku a skibi basta kos. Anto despues e mesun guy, osea ami, ami mi no ta lubida hende ni mi no ta lubida kos, eh. Mi ta spera E mi no a bisa mesun nada malo guy, di e den pasado. mesun guy a bin message mi di ku mi, ey Chris, mi pecha kaba pero mi frei ke un. Mi sorry guy, un tin. Sorry. Op Sorry, is not sorry. op. Op is Op, si op. bo kier, wel, Ah, wel, awor mi ta spera di dos zending tambe kaba kuné. Well, in case bo fai, guys, guys, si bo no haya boso pechi, 25 april, toch? De next drop dan? 25 nan ta sali. Ultimo drop eigenlijk. Señor. Nunca mas. Ya ku nos tin 5 minuut. Ja. Give him the, the closing questions. So, Aha. kort en krachtig. Oké, bon. Bai bij Aruba, shen mil bia. Shen mil. Shen mil. Kiko bo party favorito di Aruba? Mi party? Kiko di Dus- Aruba bo gusta? Like, like, oef. Enenan. Sa. Enenan ta echt, sa. Fena airport nan ta kuminsa show me un love increíbel. Anto Aruba semper, bo sa ki mi gusta echt di Aruba? Aruba semper a habri su brasanan pa mi. 100%, I Aruba sa. semper a laga mi sinti mi di kas. Anto e ta konta pa Boneiru tambe. Anto mi ta bisa, mi ta bisa wak, Chris ta grandi na Kòrsou, Aruba i Boneiru. Anto mi ta Facts. sinti mi di tur tres. Mi no ta sinti mi mas yu Kòrsou ku mi no ta Aruba, Rubiano sa. òf ku mi no ta Boneriano. Mi ta sinti mi ègt di tur tres. Bo komprende? Anto nos ta tres isla, nos ta tres isla ruman. Nos ta. Anto tin bia nos na sierto hende ke divide us. Tal di manera nos no ta ruman òf bo sa ku òf trese tentamentu den otro, Rubiano ta canta, papia cantá, yu Kòrsou ta papia kaya aki. Sa, sa, sa. Ba, pa mi kon ta koe kens, bo mane? Anto, anto si, si mi tin ku kontestá bo pregunta, esei ta lokual ku mi gusta mas tantu. Nan ta, nan ta, nan a aseptá mi, brasa abrí, wak radio mes ku mi tin awoki na Aruba, Kon un nos kos haña chèns pa inkreibel. dig in, pero nos bai dig in si den part two. Increíbel. Tin cos que papia over tambe. Mitad de cosas, pero this man is too fucking No, iconic. nos llega like, halfway, nos quer llega, nos quer papia di radio, bo, bo, eh, weight journey que botini, que bota haciendo walkie, pero tur esei es in Yang part 2. shit, que man. Awo, e último pa, eh, pregunta pa, pa bota, o sea, hopi hende tin, o sea, un, op, un, zeg maar, een opinion of dan point of view di Kòrsou. Kiko pa bo Kòrsou ta? Kòrsou ta un isla hopi dushi, un isla ku hopi potenshal, ku tin bia e isla mes no ta para ketu na su potenshal ke tin. Un isla ku semper ta stens of semper a stens riba politiko i no riba su mes hendenan. I esei mi ta haña jammer. Nos no mester di niun politico pa yega un caminda. Facts. Pero semper nan a laga nos kere cu nos mester i nan pa nos por Bai yega un dilanti. caminda. Sa. Y ta nan mester i nos. Es Y tin ora nos. nan realisa cu ta nan mester i nos, bo ta mira con dilanti nan nos ta. Pasobra nan ta biba un bida cu nan ta laga mustra cu nan ta dilanti nos. Pero nos semper ta dilanti nan. Sin nos, nan no t'ei. Ta nos a hinka nan ei den. Ta nos a bin ku bosnan, ta nos a buta bosnan einan. Bo por manera? Anto, nan tin ku realisá ku nos tin e poder pa kita nan tambe. Facts. Pero nos hopi bia ta. Pueblo tin ku realisá esei. Juist. Bo por manera? Anto, anto einan mi ta, mi ta sinti ku dia Kòrsou lanta riba i ègt realisá e koi, un tin hende pa para nos. Nos Aruba ta seta pa boso unstoppable. tambe. Letterlijk. Playa seta. Letterlijk. Ja. E manera ku e manera ku bo kai ku nos ta pone pensa like un dia Chris take the politician. Bo sa maya hopi chance, maya Oh, shit. ma dia mi yu a nase, maya un di e chance nan mas grandi ku un partido a aserka mi, mi ta kòrda lo mi a subi lista politiko, nan a ofrese mi trabou, nan a ofrese mi puesto hopi bon riba e lista. Eigenlijk tur ku ku mi no a pidi, nan a a cosa anto mi por a sigui MC, mi por a sigui na radio, tur ko nan a duna mi. God damn. Like, Pero mi yu tabata bai nase, anto mi ta tin un weekend pa mi disidí. Ke men mi ta tin djabièrnè, mi mester a bisa djaluna. Anto mi ta kòrda mama konta mi mama, mi mama nan bai, koki ta bo chèns. Anto mi a ning'é. Anto duse mi mama keda bisa mi tanto, bo ta kens, bo plaki nèt, lo bo a drenta gobièrnu, lo bo a bo ta set for life. Pero atrobe tabata mi mihó desishon. I tur kos tin su momento. Mi ta kere mi ta un guy asina eerlijk i tin bia mi ta sinti ku politica no ta eerlijk. Mi no por bai den politica kon ku ta. Paso si Chris bai anto e bai pa pueblo, lo mi bai pa pueblo di bèrdat bèrdat. Paso anochi mi por mi ke drumi ku mi konsenshi limpi. Facts. Bo mane anto Hopi te e politico no dia bisa. ei ku mi sinti ku ei, bo sa kon? Lo mi bai pero Oh, tanten mi mi tin mucho ko ku mi gusta hasi ku si bo bira politico bo no por hasi. Bo no por hasi mas. Bo no por hasi mas. Ke men anto mi ta kere e kos ku mi a papia ku bo di gunfactor ora bo bai den politica tin bia bo ta perde ku bo ke of no. I mi ke perde. I ba ever, ba ever pensa, sa ta algo ku, like, for, sorry, I'm, like, nos bai wrap up. Sa ki algo ku Bo mi kamer tin, ta muri, dos kita sigui trankil. E sa muri ta ta algo kaba. ku, ku mi tin den mente di hasi ku manera run for like a mayor or something like that. Bo por dal esei? Mayor? Ami kier ta mayor di San Nicolas. Serio? Ama like self-proclaim e, sa. Ku bo no mester depende riba gobierno pa hasi cierto kosnan. Cierto kosnan mi ta sinti ku like The community is who should do it. Correcto. Dus, why the fuck not? Sè, no ta malo. Bo no mester deal ku nan, I mean, hasi bo kos pa abo i bo hendenan, bo barionan. Tap into Wa, bario aki. Wa, ami ta kere, wa, wa, bo sa tambe kiko ku ta ku hopi hende ki sa, pasobra bo tin hopi following, bo bai bira politico, bo ta bai hopi voto. No, Koe no ta tras asina. Bo manera, pero den mi kaso, E open ku mi ta kende nan, kòrda bon, awor bo sa papia Way Journey, ma ma share ku nan ki mi hasi. Ma drecha djente, ma splika nan kon kiko mi hasi. Porque men, mi mi tin un band asina hecht ku e hendenan ta sinti manera nos ta famia. Yep. Nan ta sinti ku mi ta biba ku nan den nan kas. Anto men nunka wak mi nunka wak e hòmber aki den persona, Pero mi sa tur kos kon den persona Juist. aki. Sa. Asina, anto ora nan topa mi nan ta letterlijk bisa mi esei tambe. Anto p'esei tambe mi no ke lo lo mi no ke defraudá Niun hende. Ke men politica ta asina ticklish ku di politica ku religion ta dos kos ku bo sa ku eigenlijk bo papia pasobra bo ta bai diskuti sigur. Tur dia. Bo ta bo ta diskuti sigur. Ke men dia mi ta ready lo mi ta ei mi ta mi ta sinti mi mes hopi yong binti aña ke tu bai. Ke men nos ta wak despues ora ka bena kuminsa bira shinishi ku konan aki. Ami tin par kaba ki bo koño. Fuck my Nos ta life. bai pe pero meanwhile nah. Nos ta, bo ta haña mi den fiesta, bo ta haña mi den concierto, riba kaya, den avion, Un beetje van airport. alles gewoon. Bo ta haña mi bano. Coño. Hey Chris. Kier bisa un danki. Hopi lihe plug bo mes kede. Un otro hende ta wak bo, haya bo. Bo sa kaba Chris Trick, bo ta haña mi online Chris Trick. Mi ke manda un big up bosan, paso hopi hende ta pidi mi pa mi hasi podcast, anto un di e konan ku mi no ke hasi ta podcast. I mi ta mira si ku bosan ta hasiendo, bosan ta hasié hopi bon, ke mi sigui dal bai, mi sa kuantu trabou tin tras di algu ku nan a wak awoki 45, 50 minuut, un ora mi sa. Pero sigui dal bai, anto sa to, nos stay. Hey. Hey guys, espero que boso episode aki y nos ta topa back otro siman. Peace. Hey. Damn.